Dyna ni. Beth ti'n feddwl o hwnna, Iwan? Be wedys ti? Iwan? Beth sy'n bod? Ti'n bwyta rhywbeth, beth? Taffi, yum! Taffi? O, mae taffi'n ddrwg i dy ddannedd di. Os wyt ti'n bwyta taffi, fe fydd y deintydd yn tynnu dy ddannedd di allan i gyd. O, na! Welly ti roi'r taffi na i fi. Ta, Taffi. Diolch. Dyle ti ddim siarad y geg yn llawn, beth bynnag. O, cod y galon, Iwan. Mae'n hen bryd ni fynd ar arwydd ma. I ble? Wel, i'r traeth wrth gwrs. I'r traeth? Ie, dere. Reit. Mae gen i ta fan hyn. Nawr te. Dum. Ta. Trwyn. Mae'r bag ma'n un trwm. Oedd ychydig bach o'r taffi na'n da i roed nerth i mi. Taffi wir. Wyt ti'n cofio be wedys i sut bydd y deintydd yn tynnu a thynnu. O'r gore dwi'n cofio. Rwan ta, beth am yr arwydd ma? O na! Mae'r postyn yn rhy hir! Iwan, wyt ti'n real twpsyn. Twpsyn? Fi? Dwi'n gwybod pwy yw'r twpsyn. Nid fi yw'r twpsyn. O, taw y twpsyn! O, tot! Tyrd, Lisa! Tyrd! Dwi am fynd i'r traeth i orwedd ar y tywod! O, tyrd! Trwm! Tynnu. A... Tynnu. A... Tynnu. A... Tynnu. Wow! Hei, edrych, Lisa! Beth? Cystadleuaeth codi castell tywod heddiw. O beth am i ni gystadlu? Beth am yr arwydd? Gad yr arwydd yn fanne. O'r gore te. I'r traeth yn ni, dere. Tal. Mae rhaid ni gael tomen dda o'r tywod. I ddechrau, fel hyn. Dwi wedi adeiladu castell tywod o'r blaen, Iwan. O ti'n dod ymlaen, ta? O, reit. Fydd y beirniad yma cyn hir. Mae'n caled iawn. Llenwi bwced. Ie. A towli'r tywod ar y top. Mae un o waith caled, Lisa. Di, ond hwylus, ne? Na ni. Ac wedyn, towli'r tywod ar y top. Haha. Rwan te, Lisa. Ie. Tap, tap, tap efo'r rhaw ar y top mwyn wneud y copan wastad. Dyna ni. Rhaid cael tŵr
Mae tŵr gan bob castell gwerth ei halen. Sawl tŵr sydd gan gastell. O, 3 dwi'n meddwl. Dyna ni ta. Ia. 3 thŵr amdani. Reit. Rwan. Tywod, mewn i'r bwced. Ia. Hwyl. Rwan. Tap, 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 tap ar y tŵr. Ato. 1. Tap, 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 tap. Ar y tŵr. O, na. 2. A... Tap, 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 tap ar y tŵr. 3! Dyna ni, dyna castell tywod yn barod. O, te. Wyt ti eisiau te, Iwan? Te? Wyt ti wedi dod â te, Lisa? Wel, dyna syniad da. Ydw, aros di funud i ni gael y pethau allan o'r bag yma. Reit, mae gynnon ni tomato. Oes rhywbeth arall? Tiwna. Brachdanau tomato, sgweli di dda. Tomati. O. Ew, neis. A tomato i fi hefyd. Dwi'n hoffi tomato. Tomato. Ew, mae torheilo ar y tywod yn hyfryd. Ydy. Ti'n gwybod beth arall sy'n hyfryd, Iwan? Be? Hufen ia. Hoffo ti hufen ia? Ew, fe ddiasa hufen ia yn fendigedig ar ôl yr holl waith o godi'r castell ne. A sôn am gastell, gyfaled i na fydd neb yn dod i ddymchwel y castell. A phai ddim yn agos at y tonne. Rwan ta, at y tonne. Dwi'n lift o man! Tywel, mae rhaid i mi gael tywel! Tywel. O, na! Mae rhywraid i bod a'i traed trwsgwl ac wedi dymchwel y castell. Taswn ni'n gael gafal arnyn nhw. Reit, mas y ti'n ydw. Mas y ti'n ydw, slow bach. Good girl, straight man, straight man. Straight man. Tried.
Dyma ni. Iwan, beth sydd wedi digwydd i'r castell? Pam na fas o ti'n gofalu amdano fe? O, Iwan! O dim ond am funud fi esi. Wedi ti wrth y ti am dadw draw o'r ton yna. Edrych yna ti, oedd y drowsus ti'n wlyb domen. A hi fy'n iawn toddi hefyd. Toddi dros fy nwylo i gyd. O, Iwan! O fe allwn ni ail adeiladu'r castell? Rhy hwyr, mae'r beirniad yn dod. Gloi! Brysia. Brysia! Reit, be nawn ni? Roi'r un. Dal o'n nawr na. Un i fewn yma. Gloi. Reit. Reit. O, na. Ia, Na ni, na ni. Reit. Reit. Na ni. Reit. Na ni. Ie, hwn yw'r gore. Be? O wobr gyntaf? Ie, a mae castell rhyfedda a weles i riod. Llongyfarchiadau. Hwre! O, da Da iawn. iawn, Iwan. Ti isio'r hufen iawn, Erwan? Na. Na.